I gam u hi gasei ding, ipu ipa te khang a pat a, i gam u hin eivah u chu. Gamgai neh u chu na. Haosa hen lang khocha gai vang gamgai neh u chu na. Ahile, i hinna khat chu i dalhah uva ahile ipi a hin ding ham na. Gam in mi avah hi chu na. Ahile, i vah ding gam chu tuna, i thipi ngam lou a ipi bol ding ti chu. I gam uva um hi mun dang a um lou. Israel te dinga Canaan gam tabang hi chu. I gam uva hi akimu lou um lou. Neh le chah jong le tui, ahoi, aphai bonchakei um e chu gam uva hi. Kuki Zo chate hung khantouna ding Pathen plan hi a. I khantou theina chu gam ipeh u hi a. Hiche gam chu i dalhah uva, gam jamsan hoi kei kalungdong chu na. Gam chu na dinga hi, na jam hoi Pathen pang lou ding. Na pan u le Pathen pang ding kati chu. Gam hi, in hinpi uva ahitai sotna. Kuki Zo chaten, in hinpi uva ahitai, chavang i thipi diu kati chu. Tua kihoulimpi diu hile, Pakai a jana chang Reverend Pu hin, ja um tah Reverend Pu tuni a, mipi kikhopna, mipi kijotna muna, thucheng khat na seidoh hin, mipi lungthim atong khan hiche hi, hiche chu ipi ham ti ahile, Kuki nam mipi te hin, i gamsung hi, kum sot tah, sao tah, i hin hinpi u ahitan, tuni kho a hi, hiche kum sot tah gam i hin hinpi u hi, tuni kho a hi, i thipi u ngai ti tabang khat jong aum in hijeh a chu, iti lamdol a chu, akicheh jep ma het thei dinga hi, mipi het lam bai dinga nei seichet peh diu hi kanom in ahi. Katina chu, Pathen in leiset asem hi na. Leiset louvin, leiset sudim uvin. Israel te koma jong chu, cheuvin lang leiset gam khu galouvin ati chu na. Ipi na tile, i gam u hi gasei ding, ipu ipa te khang a pat a, i gam u hin eivah u chu. Gamgai neh u chu na. Hia sap ten Mother Earth atiu chu na. Leiset hi anu tabang chu. Mi jouse nu noi tui a ihin banga chu, i hinna khat chu i dalhah uva ahile ipi a hin ding ham na. Vam, kum iti chan a gai neh uve kati. Chule mipi te i chen khompi hon eivet lel pen u i gam u chu. Ahi chu eiho gam hi, asunga ipi um ham ti a che hon kei lou chu. I chen khompi miching mithem, valley lang mi ho jong hin i gam u hen vet nai le. I gam uva um hi mun dang a um lou. Na, land productivity ti jong eiho hoi hi chu. I gam hi pha hi chu. Israel te dinga Canaan gam tabang hi chu. I gam uva hi akimu lou um lou. Neh le chah jong le tui, ahoi, aphai bonchakei um e chu i gam uva hin na. Lam. Hia chu, mi ho hin agamgai neh tau chu. Haosa hen lang khocha gai vang gamgai neh u chu na. Ahile, Pathen in eivah nau gam chu. Na dalhah ahile chun Pathen in ipi a navah got ham. Na, vannoi leiset population increase ta chu na. Tua hi gam chu hung neo va le, gam in mi avah hi chu na. Ahile i vah ding gam chu tuna i thipi ngam lou a ipi bol ham kati chu. Ken gollhang ho koma kasei ahi. Gam chu na dinga hi, na jam ho le Pathen pang lou ding. Na pan u le Pathen pang ding kati chu. Na, gam lah dinga na kon u le Pathen pang ding. Ahi chu gam peh ding Pathen lunglam chu. Pathen mite hi chu, gam hi Pathen in ipu ipa te ana peh u chu Pathen het masanga. Ahile Christian hi tau chu tuna. I gam u jong hi, eiho gam talou chu. Pathen adei hi, land for God chu Pathen gam hi chu na. Psalm 24 verse 1 i vet na le, lei le van sung, asunga thil adimset a kikoi aboncha Pakai ahi ti chu. Hello ha. Langkhat a sei dinga eihon gam i huh hi, Pathen gou i huh chu. Chidang namdang te hon, alah kha uva hiche gam chu ipi gam chu ding ta, Pathen helou te gam ding chu. Tua hi gam i chu uva le, eiho gam i chu lou chu, Pathen gam i chu chu. Pathen gam huhna dinga pang ho chu, Pathen mite kiti chu. Pathen mite chu koi in apanpi dem chu, Pathen in apanpi chu. Hichu kati nai chu. Tuni. Ahi chu thil jouse hi gam a kon chu. Nabol nom jouse gam ngai chu. Khantouna ding ti gam ngai chu. School nati gam ngai chu. University nati gam ngai chu. Development item jouse hi gam nanei lou le thei lou chu. Example a valley mite khu agriculturist, scientist um chu na. Atam atam ta chu. Avam ho hon gam anei lou chu. Industrial place jong anei lou chu. Industrial knowledge anei chu. Ahivang gam anei lou chu. Hia chu i gam u hi Pathen in imopi u lou chu. Kuki Zo chate hung khantouna ding Pathen plan hi a. I khantou theina chu gam ipeh u hi a. Hiche gam chu i dalha uva, gam jamsan hoi kei kalungdong chu na. Tilou ham. Ipi te min ipi so. Naga ho la gam kikhen thei lou de ti chu. Dih hi chu biblical chu. Mi khat chu Pathen in gam napeh a, gam chu nadalhah le. Tahi, i gam u chu i dalhah uva ahile, mi gam a i chen chu, mi gam a i til chu soh kei chu. Kilen thei lou chu na. Kilen lou hel ahi chu. Tia kha na Israel te chu Egypt gam a um chu. Aneo tui na ve ta, abol u pha na ve ta. Amaho chu blessing hi chu na. Ahivang a mi noiya um chu. Tia chu Pathen in Israel te chu koudoh chu. Tua i gam a um phat chu. I gam kisan uva chu i neo uva ahile chun. Land concept chu i lhu um poi tina ahi chu na. Tia chu ken. Gam hi in hinpi uva ahitai sotna kha. Kuki Zo chaten in hinpi uva ahitai, chavang i thipi diu ahi kati chu. Ahi chu thipi dinga kilom hi chu i gam u hi. Gam pha hi chu, gam hoi hi chu. Na, chu kati na hi.